Pengen tahu nggak penampakan mesin dari Honda All New Civic RS Turbo seperti apa? Yuk sini, tak kasih tahu. Oke, ini adalah penampakan mesin dari Honda All New Civic RS Turbo seperti ini. Sangat keren sekali. Oke. Untuk mesinnya sendiri ini dilengkapi dengan mesin 1500 cc DOHC 4 silinder. Dengan tenaga yang dikeluarkan adalah 178 PS seperti ini. Ini adalah komponen dari turbonya seperti itu. Oke, selanjutnya kita akan melihat mesin dari mobil Honda apa. Tulis di kolom komentar.